তোর বনন সুবানা বইনো হামজাক মা তংখে কাই তোর বনন হামজাক না বইনো খাইরক মা তংখে কাই তোর বনন খাইরক না বইনো Tangwai mah kami tamru. Lumbo, enggak kusugo bekas sasago, enggak tabu kayak yakung sasago Himalaya. Noron mas ketir buta. Tamru. Tapi obostan. Saat ini tamu pemain apa? Belakang hambai cini media persons na. Sungtini cini sabi sastra mari bising kelajak cini kaisa coba cini sakta ya ini kanai pai kacung cini koroksa payung Pritam Deburma bufani mungkai Pondit Deburma cini mau West Sampasara Edisi Place 5 number ward Sadobari Champor cini chung mai mandak pai cini kwai political district ni cini Takokra da titi te chung mai tung Takokra cini blog ni vice president cini Takokra da Subulching te chung mai tung cini BC ni vice chairman Manok te cini Takokra da deputies te jot okra rok jotone balike hambai chung tini khnaiman ka boni khoroksa sajla berai sari chaya bro doctor rok phunogya knai boni je rang pisa chuksak bro phunogya nekha tabo thongrok laijak belai kahel obostha chung phaine pekha kuchugoi tongo langmarok খুব কষ্ট গাই নাহারি দङ গে chung tini nogai belai khari jutu chung ba mai khanawai phai chubai phaika chini je chuktui kisisa jani je chukman tui ingkai bono chung kaham kai bahai ke buskanga treatment kaham khari mana chung ko sab laika ge chung chini risi process ni bising dikhai bono bahai ke ojaga kharang baro hori da treatment kija khari man te bahai ke chung bono buskani salo kaham treatment yoi man chung wan chuk laika gabon bangai no chung belai ke hambai tini boro butuno belai khatongai no chung khobor homa bising ti chung bono phai chubai manka Kiaba rang pisa chung busuk mana ule kok kotori hai pan brono chung je chuk sak logi riwe brono chubana ni treatment khaitani chung bawan chung nai de abono tini lokorok no chung mahino kok kejanai chini mahai keno param ju chini chugya bororo to hage chung mahai kan kha je chuk sak chubala yak na chini sai chugya bororo no nangman jaro chubai manani ke abon bangai chung belake am bemari o tini chung mahai param chayo elaka o chubana ni je khabusana ni sujog rimani chini bubagra bini bising tikheneo chini borno saka kaisa te kaisa nangai tongma jaro chubala dinai boni chini joto borong khawa khabusa murikha bono encourage khamani bisingti ke tini mahai ke chung borno chubai manka ke buskan sala bono kaham treatment khane mangai chung jeban chak chung te chubala ni ambai nai telo khana ro da kharang